Pan gyrhaeddodd Hisham y Deyrnas Unedig 5 mlynedd yn ôl, nid oedd yn gallu siarad gair o Saesneg. Bu farw ei fam pan oedd yn ifanc iawn, ac nid oedd byth yn mynd i'r ysgol. Fe adawodd Irac oherwydd y rhyfel, ac mwyn dechrau bywyd gwell. Ond nid oedd yn adnabod neb yma. Roedd popeth yn teimlo mor hyfedd iddo. Dechreuodd ddysgu Saesneg drwy gymorth ceiswyr lloches Abertawe. Yna, cofrestrodd ar gwrs Saesneg fel ail iaith a mynychu coleg gwyr yn ystod y dydd. Roedd yn awyddus i weithio ym maes gwyddor feddygol, oherwydd bod ei fam wedi marw o ganser yr afu. Felly, fe wnaeth hefyd astudio tygau mathemateg a chemeg gyda'r nos. Roedd yn heriol, ac roedd yn ddigartref yn ystod y cyfnod hwnnw. Ond ni roddodd y ffidil yn y to. Ers hynny, mae wedi ennill 4 tygau arall a 2 safon uwch gyfannol. Mae wedi cael ysgoloriaeth i astudio fferylliaeth fel gradd hefyd. Mae'n gwirfoddoli gyda chymorth ceiswyr lloches Abertawe ac yn helpu i gyfieithu ar gyfer ceiswyr lloches a ffoaduriaid eraill. Ei obaith yw dechrau gwirfoddoli mewn elusen digartrefedd eto, i roi rhywbeth yn ôl. Mae prosiect Share Tawe yn parhau i'w gefnogi, ac mae teuluoedd hyfryd wedi ei helpu ar hyd y daith. Nid oedd eisiau byw yn y gorffennol, ac ni wnaeth erioed roi'r gorau i'w freuddwydion. Gall pawb wireddu ei breuddwydion. Mae dod i Gymru wedi rhoi ail gyfle iddo. Nawr, mae'n amser iddo edrych i'r dyfodol.